talaði sem mér. Ég held ég sem finna að vita hver þú ert síðan að varst 10 ára gamall þig. Það var 2000, það var síðan að búlbyrgarinn komið. Já. Það var í 10 ára. Já, það var í 10 ára. Það var ég held að þessi bara seinast af eins sem þú sást bara í íslensku skeittsinni. Ég vil ekkert vera að filma því að það, sko. Samt, ég hef aldrei ekki skeitt. Með Akureyri, sko. Þú, Davíð Hólm, Gulli, Eiki, Halldór og svona dudes. Hvað er það, sko? Er það allt þetta súrefni í vatninu eða eitthvað? Af hverju eru það allir svona góðir? Akureyra blóðið eða eitthvað. Já, þú að menn það þið séu allir skildir? Nei, ég veit ekki. Switch frontboard, það þykir mér hardcore. Sko. Já, þú ert allavega vel sænaður inn. Byrjar vel. Ég er bara að neini, hvað er að fara að gerast? Það eru homies mættirinn sem ætla að peppa þér. Yes, maður. Yeah. Þannig að fara einn high-five fyrir þetta. Þetta fór í kvefa, sko, það fór í mæ. Slysu? Nei, einnum ekki það slæmt, sko. Ekki? Þetta er alveg hérna, sko. Þú vant hér? Já. Þú eiginlega bara kýldir vindinn úr restuna krúni, sko. Æ, þú alltaf getur haldra, sko. Já, ég get það alltaf. Já, ég get ekki. Já, hvað? Nei. Jæja, hver eru undan? Nú er pressað þér, sko. Þú hefur sér pressað, maður. Geðveikt, maður. Psycho, sko. Geðveikt. Yeah. Gleði tíma, bróðir. Allir búin að meika sitt. Það er búin að líka mann, sko, ég var það að fara að hætta, sko. Eitt mega sláturinn. Það var góð sesjón. Þú fyrir hérna eitt high-five, bara svona, þú veist, þú myndi ekki. Þú fyrir pound að þú náður, þú fyrir búin að fá pound. Þú fyrir líka pound, bara að þér tókst línu á hann.
fannst það líka fænt. Þetta er krúið hennar. Got that.